Acu ad d-iniɣ, ass-agi ɛeddan nniɣ-d ḥerṣeɣ-d taswiɛt. Tura nekkini mi tteffɣeɣ, ttwaliɣ medden, ttwaliɣ lɣaci aṭas, mi tteffɣeɣ ɣer tuddar, tteffɣeɣ ɣer partout, contraire, lɣaci, ala win i d-yinin les comptes, on va aider, on va nɛawen, je pense que 500 dinars, nenna-t-id nxeddem-it début de l'année. Voilà, c'est une, amek ad d-nini, ad participer indirectement, voilà, pour développer le club-agi. Aṭas i yeqqaren daɣen les socios, ça veut dire kan nxeddem les socios, ça veut dire ur nefhim acemma. Wallah ma fehmeɣ a Lewnis d acu bɣan les supporters-agi-nneɣ. Bɣan tarbaɛt la JSK ad d-tuɣal, mais ad d-tuɣal, mais kan akkagi kan, mebla lxedma, mebla, fehmeḍ, mebla la participation-nsen, je pense que nekkini je vois loin, nekkini bɣiɣ, amek i s-qqaren, balak ur tt-fehmeɣ ara mliḥ, nenna-d c'est une participation indirecte, bac akka d-nniɣ, le club-agi aṭas n leḥwayeǧ nexdem i yellan, ma twaliḍ partout dans le monde, ma d makinin tura d Real Madrid, llan les tickets 20 euros, llan les tickets 100 euros, llan les tickets 80 euros. Au contraire, nekkini, je pense, 500 dinars, nekkini, voilà, nekkini, voilà, c'est pas vraiment une somme tameqqrant par rapport à terbaɛt la JSK, neɣ la grandeur n terbaɛt la JSK. Nekkini ttwaliɣ lɣaci nniḍen ssawalen-iyi-d, anwa kra i d-iqqaren, neɣ d 100000, aql-aɣ dagi pour la JSK nɛawen. Ad asen-iniɣ tura, smeḥt-aɣ, balak ḥemqeɣ-d cwiya. Nekkini tiɣri-nni ur ten-d-rriɣ les supporters. Aql-i yid-wen, nekkini je suis un supporter. Voilà, ad wen-d-fkeɣ rendez-vous pour le match contre l'UMCO, a xuya, c'est gratuitement. Vraiment, vraiment, nxeddem social, le match l'UMCO, sur la JSK, sur le président de la JSK, c'est gratuit pour tout le monde. Le reste des championnats, yakk, c'est gratuit. L'État, nekkini sɛiɣ awal. Vraiment, social, on va faire du social. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.